សួស្តីបងប្អូនសិស្សានុសិស្សទាំងអស់គ្នាយើងធ្វើត្រឡប់មកជួបគ្នាជាថ្មីម្ដងទៀតនៅមេរៀនផែនដីវិទ្យានាទី9ដែលបង្រៀនដោយលោកគ្រូកុនសុកលៀងជាគ្រូបង្រៀននៅវិទ្យាល័យហ៊ុនសែនពីមជ្ឈិមក្នុងកម្មវិធីសាលារៀនជំនាន់ថ្មីក្នុងសប្តាហ៍នេះលោកគ្រូនឹងនាំបងប្អូនទៅសិក្សាមេរៀនទី4ដែលនិយាយអំពីរឿងជួយដីគឺជាភាពបញ្ចប់ចឹងសប្តាហ៍នេះយើងមកជួបមេរៀនរបស់យើងគឺមេរៀនទី4រឿងជួយដី ប៉ុន្តែមុននឹងមកជួបមេរៀនក្នុងសប្តាហ៍នេះយើងត្រូវការកិច្ចការផ្ទះទាំងអស់គ្នាដែលលោកគ្រូបានដាក់ឲ្យការពីសប្តាហ៍មុនកិច្ចការផ្ទះរបស់យើងសួរថាចូលប្រៀបធៀបពីលក្ខណៈខុសគ្នានៃប្រភេទរឿងជួយដីទាំង3ប្រភេទនេះណាលោកខាងស្ដាប់តែនេះគឺជាប្រភេទរឿងជួយដីទាំង3ប្រភេទដែលយើងបានសិក្សារួចមកហើយតែត្រូវនឹងខ្លឹមសារការពីសប្តាហ៍មុនអញ្ចឹងសំណួរសួរថាតើលក្ខណៈប្រភេទដែលលោកជួយដីទាំង3ប្រភេទនេះ មានលក្ខណៈខុសគ្នាដូចម្តេចខ្លះអញ្ចឹងយើងទៅមើលចម្លើយទាំងអស់គ្នាលក្ខណៈខុសគ្នានៃរលកទាំង3ប្រភេទនេះគឺចំណុចផ្ដើមគឺរលកពេលផ្ដើមចាប់ផ្ដើមមុនរលកអេសបន្ទាប់មកគឺរលក L មានន័យថានៅពេលដែលមានរលកជួយដីកើតឡើងគឺរលកពេលជារលកមួយដែលបានចាប់ផ្ដើមរំញ័រមុនគេហើយបន្ទាប់មកគឺរលក S ហើយចុងក្រោយនោះគឺរលក L រំញ័រដែលកើតឡើងនៅរលកទាំង3នេះគឺរលកពេចាប់ផ្ដើមមុនគេចំណុចទី2គឺរលកពេនិងរលកអេសជារលកខាងក្នុងផ្ទៃដីហើយរលកអិលជារលកផ្ទៃលើណាអញ្ចឹងរលកពេនិងរលកអេសនេះគឺជារលកក្នុងដែលរំញ័រនៅផ្នែកខាងក្នុងនៃផ្ទៃដីហើយរលកអិលនេះគឺជារលកនៅលើផ្ទៃលើដែលមានរំញ័រនៅផ្នែកខាងលើនៃផែនដីរបស់យើង លក្ខណៈខុសមួយទៀតគឺរលកពេលឿនជាងគេបំផុតហើយរលកអិលគឺយឺតជាងគេបំផុតមានន័យថានៅពេលដែលរលកពេចាប់ផ្ដើមរំញ័រគឺរលកពេគឺជារលកមួយដែលមានល្បឿនជាងគេបំផុតមានន័យថាលឿនជាងគេបំផុតហើយបានឆ្ងាយជាងគេឯរលកអិលវិញគឺជារលកមួយដែលចេញដំណើរយឺតជាងគេបំផុត ហើយចំណុចមួយទៀតគឺរលកអេសមិនអាចធ្វើចលនាឆ្លងកាត់ក្នុងធាតុរាវក្នុងរូបធាតុរាវបានទេដោយទៅនឹងរលកពេលឡើយណាអញ្ចឹងរលកពេជារលកមួយដែលអាចធ្វើចលនាឆ្លងកាត់រូបធាតុរាវនៅក្នុងម៉ង់តូបានឯរលកពេគឺមិនអាចធ្វើដំណើរឬក៏ឆ្លងកាត់ក្នុងរូបធាតុរាវបានទេណាអញ្ចឹងនេះគឺជាលក្ខណៈខុសគ្នានៃប្រភេទរលកទាំង3ដែលយើងបានសិក្សារួចមកហើយនោះ អញ្ចឹងនេះគឺជាចម្លើយកិច្ចការផ្ទះរបស់យើងហើយបងប្អូនក៏ចូលសិក្សាផងអញ្ចឹងមុននឹងឈានចូលទៅដល់មេរៀននៅក្នុងសប្តាហ៍នេះយើងត្រូវរំលឹកមេរៀនបន្តិចអញ្ចឹងរលកជួយដីជារលកនៃធម្មពលដែលធ្វើចលនាឆ្លងកាត់ផ្ទៃផែនដីហើយរលកជួយដីគឺមានពីរប្រភេទគឺរលកក្នុងនិងរលកផ្ទៃលើហើយរលកក្នុងគឺមានពីរប្រភេទទៀតគឺរលកពេនិងរលកអេស រលកពេគឺជារលករញ្ជួយដីដែលធ្វើដំណើរបានឆ្ងាយជាងគេបំផុតហើយលឿនបំផុតនិងធ្វើចលនាឆ្លងកាត់រូបធាតុរឹងរាវនិងឧស្ម័នដែលស្ថិតនៅក្នុងម៉ង់តូឯរលកពេធ្វើចលនាកាត់តាមផែនដីទៅតាមល្បឿនខុសៗគ្នាអាស្រ័យលើដងស៊ីតេរបស់រូបធាតុរលកពេតែងតែធ្វើចលនាទៅដល់មុនរលកផ្សេងៗទៀតណា ចឹងមានន័យថារលកពេជារលកមួយដែលចាប់ផ្ដើមមុនគេហើយជារលកមួយដែលធ្វើដំណើរបានឆ្ងាយជាងគេលឿនជាងគេហើយទៅដល់មុនគេទៀតណាទៅដល់មុនរលកពេទៅដល់មុនរលកអេសនិងរលកអិលហើយមួយទៀតរលកអិលគឺជារលកដែលធ្វើដំណើរយឺតជាងគេហើយជារលកមួយដែលមានការបំផ្លាញខ្លាំងជាងគេផងដែររូបរសាររលកអិលគឺជារលកដែលមានរំញ័រនៅផ្នែកខាងលើនៃផ្ទៃផែនដីរបស់យើងណា ចឹងនេះគឺជាចំណុចមួយចំនួនដែលយើងបានសិក្សារួចមកហើយការពីសប្តាហ៍មុនហើយលោកគ្រូរំលឹកបន្តិចមុននឹងយើងឈានចូលទៅដល់ខ្លឹមសារថ្មីនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះចឹងនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺយើងទៅបញ្ចប់មេរៀនរបស់យើងគឺមេរៀនទី4រញ្ជួយដីហើយខ្លឹមសារមេរៀនដែលយើងត្រូវសិក្សាក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺចំណុចទី4រង្វាស់នៃការរញ្ជួយដីនិងចំណុចទី5គ្រោះមហន្តរាយនៃការរញ្ជួយដី
hai vật thô bầm nón mê riêng nâng nông sạp đà ní chân cài phía riêng trong trong đoạn ní chóp ôn bọn ai prap bàn phí ổ bạc cố xâm rạp vô hình chuỗi đầy bàn thẩm trứ tí bí ôn bọn ai riêng rõ bàn phí mê rật tha rình chuỗi đầy ai bàn bọc bái hai tí bấy ôn bọn ai cầm nọt bàn phí cầm rật rình chuỗi đầy đại bàn đà lại mình cừu mòn rái hai chân cài nó cứ ôn bọn ai kè rà nìa bàn phí bà đàm an tham hợp bốl đại bình chánh đại cầm lạc lên chuỗi đây ấy bằng thẩm trời chân dương châu khlâm xa mê riêng dương tài mà đốn cư chậm nói tị buôn rồng bua nấy ca lên chuỗi đầy chân tròn chậm nói nấy lực rưu miên mùi xâm nú ta ô bố cô vua lên chuỗi đầy chìa vầy hai vía bằng hai nhờ vầy khá lạc chân dương mơ chậm nói ô bố cô vua lên chuỗi đầy chi ô bố cô xâm rạp thua ca có trá nâng vua rồi lâu lên chuỗi đầy hai đồng vô hình ý, bàn bằng hai phía trong ngài rồi lâu đồng chuỗi đấy, nâng cao thơ cho đoàn nà rồi bỏ phản đấy, đảm bây bằng chạy phía còn lại anh chạy lẽ, đa đồng chuỗi đấy chạp đá ấm, nâng cầm lăng đồng chuỗi. Chắc mình đây tha ô bộ cô vô đồng chuỗi đấy, nếu cứ chi ô bộ cô xâm rạp thơ ca có trá, phía rồi lâu đồng chuỗi đấy, ta miên cầm rật bằng ná, hai mình đây dạ phía rồi cô, cầm lăng này đồng chuỗi đấy nâng miên cầm rật đo bằng ná. Này cứ chỉ ở bộ cố không vô rừng chuối đấy để chạy tông nâng ở rừng chuối đấy lưu bị phục lộ của bộ dưỡng trên dân châu tư xong nô tí phí ta mới ra tha rừng vô rừng chuối đấy mình chung mùa vầy bằng ca lăng đào nhạc ná hay chân chìa đồng vấy hay bằng ca lăng ở chân nằm nà trên dân mơ chung lo dừng ngọt khả ní mới ra tha rừng vô rừng chuối đấy khi mình chung mùa tha Richter dừng ăn tha Richter Richter hay bằng cao lạc đòi đồng chuối đầy bị tú nè prai khang phản đấy cứ lục cha rạch tớ qua chia chân chết ảm rích hay bằng cao nơi chân nằm một bọn bằng buồn rồi xám sập nè cứ chia lục cha rạch tớ đài chân nè bằng cao ớt ô bộ cô đồng vò đồng chuối đấy đồng cô chia nè bằng cao ớt mình đã tha đồng vò đồng chuối đấy chung một tha rạch tớ hay lô cứ chia chân chết ảm rích đại bóng ca nơi mì đợt thả nít nơi chân nằm một quan bằng buồn rồi xám sập chân dương mặt to tư xong nô tị bấy ta mì đợt thả nít tờ trời bàn kì cầm nọt phì châm nôn lê phần mán đo lê phần mán chân dương mơ châm lái mì đợt thả nít tờ kì cầm nọt phì châm nôn lê mũi đo lịch đỏ chân dương mơ rụp hiệp đằng ọc ní nây cư chì mì đợt thả xâm rạp vô đồng chuối đấy đại dương mình chung một thà rạch tớ, này khi cầm nọt phí lệch mũi, đo lệch đỏ. Trên chương mươi ta tâu nâng tả ra mũi tiết, đại dương đưa dây em phí, ca bộ sài phí mê đợt thà rạch tớ. Đại phát này cứ chi cầm lăng này rạch tớ, đại thừa ai mình rừng chuỗi đầy chặt lớn. Anh này cứ chi ở tập phố đại, tớ tu râu nơi cầm lăng rừng chuỗi đầy, đại miên phẩm mạng rạch tớ chân tình. Chân bác sân chi cầm lăng phí rạch tớ, cứ ở tập bộ nó cứ thử ai còn tại ai có trả bàn đòi ở bộ cô vô đồng chuối đầy bằng nọ nế và phê cầm lăng bây rạch tớ cứ ai nhô anh là lưu chật lứ hai cầm lăng buôn rạch tớ cứ nhô anh là còn lại chỉ trả nơi nông tầm bón hai cầm lăng pram rạch tớ cứ bằng đà lại khỏi khát là lưu chật lứ hai cầm lăng pram rạch tớ cứ bằng đà lại khỏi khát lắng hai cầm lăng bằng phần rạch tớ cứ bằng đà lại bình nhất cầm lăng anh ấy cứ chia cầm lăng đại dương đăng tàm ở dạng miệt thà rạch tớ đại chi ở tập bồn muối đại dương đăng phi rừng chuỗi đấy mụn mùi tiết dương cho tư xong nô tí buôn xong nô tí buôn xô tha ta cầm lăng rừng chuỗi đấy can lăng mùi ai kẻ ta miên bà đàm màn thà mập bố đạch lăng chiến khí nếp bằng màn đồ chúng tôi dùng ưu tố ho mạnh chấn để tàu nâng cầm lăng về miền phi địch tơ bay địch tơ bù địch tơ chân cầm lăng đại ca lăng khó khăn ni mũi ai cả ta nốt ta miền bà đà màn tham bố lăng chính khăn ni bằng màn đồ chân ưu tố ho tha phi địch tơ cầm lăng bà đà màn tham bố miền bằng nét chân đọc phi cầm lăng bay địch tơ ta miền bằng màn tử chân dương mưu chùm lao từng ngọt khăn ni cầm lăng đang chuối đây ca lăng mũi ai cả ta cứ miền bà đàm màn tham hợp bố đại khăn chinh khí châm nôn xam xa muối chạch bằng bà đồ ủ tờ hó rừng chuối đây miền cầm lăng buôn rạch tớ nâng bằng chênh cầm lăng tham hợp bố xam xa muối chạch bằng bà đồ
lăng chiên tham học phố đai bằng chênh đai mình cầm lăng bay địch tờ nè chắc bà này tha cầm lăng bay địch tờ dương chênh bên cầm lăng trong đùa paraman cầm lăng rừng chuỗi đây nắng phần mán hai đà phê rừng chuỗi đây đai mình cầm lăng bù địch tờ cứ khó nế trong đùa xam xa mua chết bằng phần đồ nè chẳng mua ai kể ta này cầm lăng rừng chuỗi đây cứ khó nế xam xa mua chết bằng phần đồ. Chẳng là lấy dương từ mơ làm hạt muối chạy tôm từ nâng cao cả nế này phá đảm án thả mặt bố đại bằng chân đòi cầm lăng này được tên đi mùi cho mùi chẳng làm hạt bà sân ba phá đảm án thả mặt bố bằng chân đòi đến chuỗi đầy muối đại miên cầm lăng bị được tờ mà nâng ẩn ta phá đảm án thả mặt bố đại bằng chân đòi đến chuỗi đầy đại miên cầm lăng bay được tờ buôn được tờ nâng phá được tờ tờ mà nâng phần mạng ẩn nế đại lực năng lâm hạt này cứ kỳ su rô quả đàm an tham hợp phố đại bánh chanh đào đình chuối đấy đại miền cầm lăng bay địch tơ bù địch tơ năng pram địch tơ nế ai bấm rắp cái bàn pram tha cầm lăng đại bánh chanh đào phi địch tơ cứ sma năng ấn chân nợ phía đại bánh chanh đại bay địch tơ ta sma năng bầm màn ấn hai bánh chanh bù địch tơ sma năng bầm màn ấn hai bánh chanh pram địch tơ cứ sma năng bầm màn ấn chân dương tầm ưu chầm lòi tầng ọc ní cứ cái là nia paraman tham ở phố đại bình chánh đào đường chuỗi đấy đại miền cầm lăng bay địch tớ bù địch tớ nằm pram địch tớ nè chắc bầm ráp ra bò dưỡng cứ ban pram tha cầm lăng đường chuỗi đấy cứ mùi ai kể ta lăng chinh khnê chùm đuôn xam sập mùi chạy bầm pra đồn hai bầm ráp mùi tiết cứ kì ban pram tha cầm lăng đại bình chánh đào đường chuỗi đấy nốt cứ bị địch tớ cứ sma nâng ẩn nè chẳng kia ban cầm lăng bay địch tớ cứ sma nâng ấn con nâng xam sầm mũi chạy bầm pờ cứ sma nâng xam sầm mũi chạy bầm pờ ấn nè chẳng đòi pi địch tớ nấy cứ sma nâng ấn hai chân lọc mũi ai kẹt tá cứ lăng chân khnì chầm đuôn xam sầm mũi chạy bầm pờ đốm chẳng mình thay dần dần chầm đuôn ấn nấy đây sma nâng pi địch tớ con nâng chầm đuôn mũi ai kẹt tá đây khó khnì xam sầm mũi chạy bầm pờ đốm cứ sma nâng xam sầm mũi chạy nâng bầm pờ ẩn anh đang cứ chạy tôm tận nâng cầm lăng chúng chú đấy để bánh chanh bay địch tờ nè hai bắt to mà tiếc cứ cầm lăng đây bánh chanh bù địch tờ cứ dương sma nâng cầm lăng bay địch tờ nít con nâng chầm nuôn đốm nâng mũi ai cái ta đại khó khăn nó cứ xam sầm mũi chạy bầm pờ đốm chẳng vì sma nâng mà bón bún cho bài sập bầm bún ẩn nè hai mũi tên đó cứ cầm lăng pram rịch tờ cứ dân sma nâng cầm lăng bù rịch tờ nít con nâng chùm nuôn ai kể ta mũi đá đại khó khăn mũi đồ nó cứ xam sập mũi cho bầm bớt chân sma nâng bầy mớ mà bón bầm bầy đôi hà sập rám cho xôn đập bầy ẩn chân ta tâu nâng cầm lăng đại bằng chân bầy rịch tờ cứ sma nâng xam sập mũi cho bầm bớt ẩn ai cầm lăng lên chuỗi đấy đại bình chân buôn lịch tớ cứ sma nâng mập pon buôn cho bài sắp bằng buôn ấn ai cầm lăng đại bình chân đại pram lịch tớ cứ sma nâng bảy mươi mập pon bằng bảy đôi hà sắp ram cho số đập bảy ấn anh ấy cứ chia paraman tham phố đại bình chân đại cầm lăng lên chuỗi đấy đại miền bảy lịch tớ buôn lịch tớ nâng pram lịch tớ chân mình toàn nói dân cho tớ chấm nói ti pram kro mohon rai này ca lên chuỗi đấy chân sầm nô xua tha ta đừng chuối đấy chạp vì bọn mà rịch tờ lãng tớ đại bọn ta lại miền cừu mà hòn tờ rai giang thôn thương ngờ hai miền cà ta về khá đại nòm áo miền cao bằng lại nụ chân dây mưa chồng lối cầm đừng chuối đấy đại bọn ta lại miền cừu mà hòn tờ rai khá giang thôn thương ngờ cứ chạp vì bọn mùi rịch tờ tờ bọn bây rịch tờ hai cà ta đại nòm áo miền cao bằng lại rùm biến ca ông rùn tây đấy phụ riêu rung nhóa nâng rồi lâu xu nằm mị nế cứ dì kể ta đại thư ai mình cao phản lặng nế mà dừng mơ rụp hiếp cứ trẻ tông nâng rung nhóa này bà đàm an thao phố đã đánh chuột đấy cứ đại mình cửa một hôn tờ rái cứ chạp bí và mùi địch tớ tớ bằng bầy địch tớ hay kể ta đại bằng kể ta đại nằm anh cao phản nó cứ trẻ tông nâng cao rung chuột rung tay đầy nế nế cứ chì cao rung tay đầy thì cứ chia rụp hiếp đại tệ tông tình đang lâu xuống ở Mỹ đại ca lăng bị đánh chuột đầy phòng đại.
Hay sầm nô mũi tiết cứ sầm nô ti bằng mũi cho lực ưu tổ hồ rồi lâu xu nằm mỹ và bằng chạy vì krum hòn đá rai đòi đình chuỗi đầy nè cho nên không làm mê riêng bò dưỡng cứ tại tôi đang ở lâu xu nằm mỹ mũi tại cả là nơi ngày tìm học hay bằng mũi khai thân ú cho năm bị bọn bốn cứ rồi lâu xu nằm mỹ đột thông mũi bằng cả là nơi không mà hà sầm một ảnh đía đại cả là vì đình chuỗi đầy cả ông tật đòi mình cầm lăng chạp vì bằng bốn chạch mũi từ 9.7 đến từ hai miếng chất lửa sắt này các bài cho nên này có số mặt ra này và tiền tồn dí đại miếng là lâu công phu là hốt đó xam sập mạng hai là lâu ní bọn ta là ai mình ưu sạp mà phải phí mơn pram còn nhé đại rồi nơi nông vật tế chúng nó đọc mùi nhé mà dường mà rụp hiếp này cứ chỉ công phu này tắc sầm mốt đại ca lăng phí là lâu xu nông mít nơi nông mà hà sầm mốt ăn đĩa đại miếng công phu là hốt đó xam sập mạng chúng ta tông năng còn chuỗi đây ní cô bị cả lan mình cả lan này không ba số một này đồng bọn là cái tên này đá cô bị ai thôi ao em mi lâu su là mi cả lan phòng đài chúng ta tông tình năng mê riêng là bỏ dư nơi không lâm xa này sao và đá này cứ biến tài còn năng tế chân dương tư ở phần rừng chậm nét đăng bản tích đại dương bản sẵn sàng bánh bánh chân sầm mô tìm mũi xô tha ta mê đa tha nằm quan chuối đấy miên chung mùa vầy chân trầm lo bò dưỡng cứ miên buồn tìm mũi cứ miên chung mùa tha nhu tấn tì bì cứ Richter tì bây cứ tòng sống hay tì buồn cứ ẩm bẻ nế chân ta mà gia dương sẵn sàng bánh bánh ta mê đa tha nằm quan chuối đấy cứ miên chung mùa vầy chân dương mơ trầm lo nọc nế cứ trầm lo khô nế cứ Richter tí pí ta mê đặt tha nằm vô đằng chuối đấy bằng cả là đào nhạc nà chân chậm lói bò dưỡng có cứ lô hà lì hét khô lô mà sẽ lón cơ lô chà rì tơ hay khéo cứ lô à bì vệ sân nở nế chân dưỡng sẵn sàng bánh bánh ta nên ná chỉ nè bóng cá ớt mê tha nằm vô đằng chuối đấy chân cứ chậm lói kêu cứ lô chà rì tơ cứ chỉ nè đại bóng cá mê tha nằm vô đằng chuối đấy cả làng tí bấy ta cầm lăng đừng chui đấy ca lăng mùi ai kể ta miên bà đà màn thăm hợp bốl đại lăng chính khí chùm đuôn bà màn đỏ nhưng dành mơ chùm lói có đọc bay chạy bằng bờ đốm khó đọc bằng bờ chạy bằng bờ đốm cớ xam sầm mùi chạy bằng bờ đốm khớ xam sầm bằng bờ chạy bằng bờ đốm nế chẳng dành sao sao bánh bánh ta cầm lăng đừng chui đấy đại ca lăng mùi ai kể ta miền paraman tham áp bốn kháng chính khí paraman đồ chẳng dừng sơ sạc bánh bánh cứ trong loài kêu xam sập mũi chạy bằng bờ đồ chẳng cầm lang lại khóc nên mũi ai cả ta này đang chuỗi đây nó cứ kháng chính khí xam sập mũi chạy bằng bờ đồ sập nốt tí bốn ta đang chuỗi đây chắp đi bằng marita lang tới đại bản đa lại miền krum hondrai kháng đại miền krum hondrai giang thôn thượng chúng trong loài có pi bốn từ bầm bơ đi từ lần tứ trong loài có pi pram từ bầm bơ đi từ lần tứ ai trong loài kéo pi bầm mũi từ bầm bơ đi từ lần tứ nâng trong loài kéo pi bầm bơ từ bầm bốn đi từ lần tứ chân dương sắc xa bánh bánh ta đừng chuỗi đây cho pi bầm đi từ lần tứ đại bần đà ao miền cua mon ra giang thôn thượng chân trong loài cứ cho pi bầm mũi từ bầm bơ đi từ lần tứ cứ vừa ai mình chú đây nữa cứ miền cao bằng cô nơi Chrome Honda Giang thông thường chẳng mê riêng là bỏ dưỡng chọp hỏi bằng tay là cựu miền cây cao tè môi chùm luôn là xâm rạp ổn ổn chẳng cây cao tè là bỏ dưỡng xua thá ta bởi tên ác lát đại đồng cựu lăng chừng kế nông Chrome Honda Rai là lâu xu nâng mít nơi có xu mặt ra này bởi tên đồn gì chúng ta tôn tận đăng krum hòn đài đại ca lang nơi có su mặt ra nơi bờ tiền đầu xí cứ là lâu su nằm bị nốt cứ đi pa pon họ tận đó đậm mùi bờ tê chân sầm nô su tha ta bờ tiền nát đại pa po khang chừng kỳ tí pí cho nơi dây bị krum hòn đài rừng chuối đấy nơi nông chân nam mập pon ra buôn rơi mập hành bảy chân cái cáp tre bò dưỡng cứ miên tại pí sầm nô lần tê ai nông sập đà này cứ dương ngập miên Google Form sản phẩm phơi tê hay dương miền là khả năng là sắp đã cái đó là dương vừa lộ 100 khai tại mà đồ
Còn ta chạy tôn đang làm xa nơi khnông xa bà đà này có dương biên xâm nô mùi chùm nô này dương trời triêm xâm ra bà lô nơi khnông xa bà đà khói phong đài. Chẳng xong bông ôn mơ làm xa mê đi nơi khnông xa bà đà này phốn đã chạy tôn đang ngạc ca bà lô bà chăm khai bà dương nơi xa bà đà khói. Chỉ trong cơ lực rưu xong bà khôn ở bông bông này tôi xin anh video này hay chung bông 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 này mê sổ phép lô chỉ bắt bì chùm người COVID-19 tương ọc này.